Nunatsinni imminut toquttarneq ajornartorsiutaavoq tamannalu aamma paqumigineqartarluni. Politikkikkut oqallinnerit piuarput imminut toquttartut ikilisinneqarnissaannik tamannalu ulloq manna tikillugu piviusunngorsinnaasimanngilaq. Oqalliffik imminut toquttarneq pillugu sammisaqarfiusoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sammisaq oqimaammat aallartissutigissavarput tassa imaattoq aana, Attavik 146 maanna immikkut ammavoq nalunaaqutaq 10 tungaanut. Taamatullu MIO meeqqanut inuusuttuaqqanullu SMS-erluni saaffigineqarsinnaasoq 1899 ammalluni. Taava siullermik naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tikilluarit. Ukiuni taama amerlatigisuni imminut toquttartut sooruna ikilisinneqarsinnaasimanngitsut? Tassa ajoraluartumik ukiuni kingullerni tassami naak ikiliartunngikkaluarlutik kisianni aamma imminut toquttartut sumiiffii taakkua aamma allanngorsimasut malunnarpoq, ila massakkut siullermik aamma soorlu inuusuttuaqqat illoqarfinni aalajangersimasuni taava aamma illoqarfinni massakkut isorliunerusuni soorlu taanna massa ajoraluartumik atorneqarnerusoq. Taamaattumik isumaqarpunga periutsit iluatsinnikuusut taakkua annertunerusumik ineriartortaqqinnissaat aamma pikkoriffiginerusariaqaraluarparput. Ilaatigut imaattaratta periutsit immaqa pitsaasuusimagaluartut taamaatillugit allanik misilioraalluta aallartilluta, ila una immaqa imaattornagu suunuku uani iluaqutaasimasoq qanoq taakkuna atorsinnaavagut. Tassa kisianni tamanna kisitsisit ikilisimanngillat. Qanoq tamanna sooruna? Tassa soorlu oqartunga taamaakkaluartoq assigiinngissuteqarpoq, ila nikeriassuteqarpoq. Soorunami ajuusaarnarpoq aamma inuiaqatigiinni pissutsit taamaattariaqanngikkaluarput. Inuiaqatigiinni ukiuni amerlasoorpassuarni taanna ajornartorsiutaasimavoq. Ilaatigut ikilisarput, ilaatigut amerleqqittarlutik. Taamaakkaluartoq illoqarfiit ilaanni qallunaat taava knækkurven ila imaattoq. Taamatut atuinnaavigikkaluartoq apparsarneqarnikuupput. Taava kisianni allanik aggertarlutik, takkuteqqittarlutik. Taamaattumik tamakkua pitsaasut iliuuserisimasat piffinni aalajangersimasuni aamma atoqqittariaqarput. Tassa tamanna oqallisigeqqissavarput. Imminut toquttarneq tassa qanoq amerlatigineri massakkut una takulaasavarput. 2014-imi nuna tamakkerlugu inuit 43 imminut toqussimapput. 637 imminut toqunnissaminnut siorasaarisimapput, 89 imminut toqoriarsimasutut nalunaarsorneqarsimallutik. 1990-imiit maannamut inuit 1232 imminut toqussimallutik. Britta Nielsen Johansen, illit ukiorpassuarni imminut toquttarnermut pinaveersaartitsinermut sullissisimavutit. Sooruna kisitsisit annikillineqarnissaa taama ajornartigisoq? Tassa naluneqanngilaq una aamma illit nammineerlutit oqaatigereerit, paquminartorujussuuvoq siullermik. Aammalu taamatut pisoqartillugu, inuit eqqugaasartut annertoorujussuarmik eqqugaasarput, eqqarsartaatsikkut, misigissutsikkut, pissutsikkullu. Aammalu qooqassineqarneq ilaqutariinni aamma annertuumik misigineqartarluni. Taamaakkami aamma sullissisuussagaanni pinaveersaartitsinermillu ingerlataqassagaanni aamma inuttut ajornartorsiutinik qalluisinnaaneq aammalu taamatut nalaataqarsimasuni paaqqutarinnissinnaaneq sapiiffigisariaqarpoq. Aammalu paquminarnerani aamma suleqataaffigisariaqarluni. Viggo Johansen, ukiorpassuarni illit politiiniipputit. Uani oqaatigivarput inuit 637 imminut toqunnissaminnut siorasaarisimasut. Uani eqqaasitsissutigissavara napparsimaveqarfinninngaanniit kisitsisit ilaagimmata. Viggo Johansen, tassa amerlanerpaat ornittarpasi taamannak imminornissaminnut siorasaarisut. Kikkunuku taakkua imminornissaminnut siorasaarisartut? Ukua kisitsisit saqqummiussatit tassa imaappoq politiit nalunaarsornikuusai, Kisitsisit allat ilanngunnikuunngilagut allaninngaanneersut. Kisianni ukua kisitsisit takutippaat misissorutsigit, angutit inuusuttuunerusut, taamatut imminornissamik siorasaarillutillu, iliuuseqarlutillu kisianni aamma imminortartut takuneqarsinnaavoq. Kisianni aamma alla ukioqqortunerulaartut, 40-minngaanniit 50 missaanni ukiullit aamma taakkua ukiuminngaanniit ukiumut uterartartut aamma malugisinnaavarput. Aap, tassa Qanoruumi Radioavisimilu una sapaatip akunnera immikkut sammisaqarpugut imminut toquttarnermut. Taamaammat marlunngormat ilanngutassiaq una takulaariartigu. Dorthe Kvist isumatsannermik nappaateqarnini peqqutigalugu 15-eriarluni imminut toqoriartarsimavoq. Taamaallaat innersuutiinnarnikuullugu iisartakkanik tuniniarlunga logopædini. Taava uanga allamik innersuunneqanngilanga soorlu oqaloqateqartalernissanni uanga allanut nalorninartorujussuulluni soorlu taava eqqarsarnersilluni sooruna inuusunga soorlu taamatut sorpassuit apeqqusersulerlunga tassami uanga isumanni imaakkami paasineqanngilanga, paasineqanngillat isummat. Kisimiinngilarli taamatut misigisaqarsimasoq. Qasullunga uninngasarnikuuvunga kisianni imatut sinissaarukkaangama sinitsinneqartarnikuuvunga napparsimavimmi allatigut ikiorneqarneq ajorpunga. Oqarfigineqaannartarpunga qasuersaarlunga sinittariaqartunga napparsimavimmi. Nassuiaaneqarneq ajorpunga annerusumik. Paninnguaq Heilmann, tassa aatsaannguaq takuarput uku arnat marluk nammineq misigisimasaminnik oqaluttuartut. Illit qanoruna misigisaqarnikuuit? Tassa siullermik 16-inik ukioqarlunga imminut toqoriarpunga. Taamanikkut suneqarnikuunngivippunga sumilluunniit ikiorserneqanngilanga soorlu susoqarsimanngitsoq. Taava tullissaani 19-inik ukioqarlunga aappassaa imminut toqoriarpunga. Taamanikkut saanamukarpunga nammineq. Taava tassanngaanniit qaqiffimmukartusaaneqarpunga. Taava qaqiffimminngaanniit kommuneqarfimmut. Taava tassani sagsbehandlerimut inniminniivunga utaqqeqqaarlunga. Taava utaqqeqqaariarlunga oqaloqatiginnippunga. Tassanilu aamma utaqqeqqissitaallunga nalilersussagamikku ilumut ikiorneqarsinnaanersunga taamanikkut katsorsartinnissamut. Utaqqikatannarnikooqaat taamanikkut soorlu neriuutaarunnarluni. Taavalu uku paatsiveerusimaarneq sumut kiamuna ikiorniaraanga taanna. Nukillanaarnartorujussuunikuuvoq assut. Qanormi tamanna kinguneqarpa? Qujanartumik uannut uteriitsuunera immaqa pillugu ikiorneqarpunga katsorsartillunga. Taava saniatigut ataasiaanngikkuni marloriarlunga psykiaterimik oqaloqatiginnippunga. Kisianni katsorsartiutigalunga paatsooqatigiissimagunarami soorlu sinissaatinik tuniniaraluarlunga pivaanga. Paninnguaq, uku arnat marluk taamatut oqaluttuarput. Qanoruna naqqaniillini artornartigisoq qaqiniarneq? Makinnissarluunniit artornarsinnaavoq taamaalluni. Uffarnissaq, nerinissaq. Taamaammat anilluni paatsiveerusimaarluni napparsimaveqarfimmut, kommuneqarfimmut, sorpassuarnut saaffiginnissaq taanna nukissaaleqinartorujussuusinnaavoq. Britta Nielsen Johansen, uku arnat pingasut oqaluttuartut paasisinnaalluarpit? Ilisarisinnaalluarpit? Ilaana, paasisinnaasorujussuakka aamma ilisareqaakka. Ukiuni taakkunani aamma qulequttamut suleqataasimaninni taamaattunik aamma oqaluttuinnaat pitassaqartarpoq. Aammalu annertoorujussuarmik sumunnarfissaaleqisut, piffissaqarfigineqanngitsut, inuttut naapinneqanngitsut, aammalu ajornartorsiutigisaminnik piffissartorfigineqarlutik tusarnaarneqanngitsutut, naapinneqanngitsutut misigisimasut. Taamaattorpassuupput nunatsinni sinerissami, allaat immaqa inunnik isumaginnittoqarfimmut saaffiginnikkaluarlutik, maani piffissaqanngilagut, imaluunniit uanga taamaattunik oqaluussisinnaannginnama ikiorsinnaanngilakka. Nakorsiaraluarlutik. Oqaatigineqarsinnaavoq nalinginnaavoq soorlu. Paninnguup taavalu uku arnat marluk nammineq oqaluttuaat nalinginnaavoq. Ajoraluartumik suli Kalaallit Nunatsinni uani killeqavugut taamatut paaqqutarinninnissamut naammaginartumik tunisisinnaanata. Nalunngilarput isumaginnittoqarfiup iluani suliassat imaannaanngitsorujussuusut assigiinngiiaartullu. Aammalu nakorsaqarfikkut iluanni inunnik ilinniarsimalluartunik taamatut paaqqutarinnissinnaasunik amigaateqarpugut. Aammalu inuttut katsorsarfiit ukua imigassamik atornerluinermi eqqarsaatiginagit kisianni inuttut nammineq katsorsarfiit nunatsinni aamma amigaatigisorujussuuvugut. Taamaakkami aamma inuppassuupput sumunnarfissaarut ilaatigullu systemip iluani kaavikajaartut. Ilaatigullu aamma tamakkuusarput, soorlu 1846-mut apuuttartut oqarlutik ilissi tusarnaalaarsinga uunga killissimavunga, assigiinngitsunut apuuttaqattaaraluarpunga paasineqanngilanga. Martha Lund Olsen, tassa uani oqaluttuarineqarpoq Dorthe Kvist napparsimmavimmut pisimavoq, 15-eriarlunilu imminut toqoriarsimavoq. Taamaallaalli neqeroorfigineqarpoq Lykkepilini. Susoqartariaqarpa? Tassa 2013-imi ukiakkut taamani naalakkersuisuusup peqqinnissaqarfimmut Steen Lyngep Inatsisartunut saqqummiunnikuuaa imminut toquttarneq akiorniarlugu iliuusissatut pilersaarut. Taanna Inatsisartuni oqallisaavoq aamma periusissatut tikkuunneqartut akuersaarneqarlutik. Taamaattumik tamatuma kingorna peqqinnissaqarfimmi piareersarneq aallartissimavoq, nalilersuineq assigiinngitsullu. Taamatut immaqa soorlu Britsakkut taamatut sulisarsimasut pikkorissaanerit. Tassa uku tamakkua oqaluttuat anguniartussaapput. Taava aperissavakka susoqartariaqarpa? Tassa oqaluttuarput uku nammineq uanga isumaqarpunga, ukua ila amerlanerusariaqarput oqaloqatiginnissinnaasut. Aamma paasinnillutik sumiluunniit imaanngitsoq immikkut immaqa siunnersuisarfimmi ammaaqqissalluta kisianni piffinni assigiinngitsuni napparsimmaviuppat, isumaginninnermut allaffeqarfimmiuppat, ilaqutariinnut sulliviuppat, taava politiit tamakkua tamarmik piginnaassuseqartariaqarput aamma inunnik artorsartunik oqaloqatiginnissinnaallutik. Ila inunnik artorsaateqartunik oqaloqatiginninneq taanna aallaaveqartorujussuusarpoq aamma paasinnissinnaanermik misigissutsinut tunitsinni. Taava naalakkersuisuuffigivat, tamakkua qanoq ilerisiteqassavit taava naalakkersuisutut siumut isigeriaritta? Soorlu oqartunga. Tamakkua peqqinnissaqarfiup naalakkersuisoqarfianni suliarillugit aallartipput pilersaarusiorlugit pikkorissaasarnissat assigiinngitsut nukittorsaanissat piffissani assigiinngitsuni. Tassa oqartoqarsinnaanngilaq qanittukkut iliuuseqartoqassasoq, soorlu nammineq oqaatigivaa napparsimmaveqarfik socialeqarfiit assigisaallu pitsaanerulertariaqarpoq. Illit naalakkersuisut sukkanerpaamik una suliariniarpit? Tassa iliuuseqarpugut soorlu isumaginninnerup iluani. Isumaqarpunga aamma pissutsit aamma imaapput inuttut artorsaatit suminngaanniit aallaaveqarput. Nalunngilarput soorlu kinguaassiuutigut atornerlunneqarsimasut amerlasoorpassuusut. Taakku aamma nikallungasarnermi aamma kinguneqartitsisarput. Isumaqarpunga iliuuseq taanna massakkut aallartissimasarput. Illoqarfinni orniguttartut psykologit taakkua iluaqutaasorisut. Soorunami kissaatiginarpoq imatut psykologit amerlatigissasut illoqarfinni tamani piutillugit. Kisianni massakkut taamaanngilaq, kisianni taanna ornittariaqarparput aamma ilinniarfiit, ilinniarfeqarfiit tamarmik siunnersuisarfinni peqalertussaapput. Taamaattumik iliuuseqarpugut soorunami kissaatiginiaraluarpoq aqagu, suna tamarmi aaqqillit. Kisianni aamma oqaatsigut atorlugit aamma oqaloqatiginnissinnaasut imaluunniit nutserisaqartillugit iliuuseqarnissaq pisariaqarpoq. Paninnguaq, illit nammineq aqqusaarsimassat takusoorujussuuvoq. Illit nammineq isummannik susoqartariaqarpa, nammineq oqaluttuarivat aqqusaagassat amerlasoorujussuusimapput? Ersarissumik aallartiffissaqarsinnaagutta inuit artorsartut nalunagu artorsaateqarutta uannga aallartissaagut soorlu napparsimmaveqarfimminngaanniit taava kommuneqarfimmut. Imatut utikajaartinneqarneq pinngitsoorniarlugu arlaatigut paasissutissaqarsinnaasuuppat inuk artorsaateqaruni uannga aallartissaaq. Taamaasilluni immaqa inuk artorsaateqartumut oqinnerulersinnaavoq ilaa anilluni saaffiginninnissaq. Aamma nukippassuit atorneramik ilaa inuttut sanngeereerluni anissalluni inuk nalusa ornissallugu oqarluni artorsaateqarpunga, inuuneqatsuppara arlaat tamakkua. Taamaammat ersarissumik aallartiffissaqarsinnaagaanni nalunagu uanga aallartissaanga. Martha, naatsukullammik taanna akisinnaavit? Tassa paasilluarsinnaavara taamaattumik sumi tamani ila. Oqaloqatiginnissinnaanera taanna aallaqqaammut pisariaqarpoq. Aamma eqqorpoq. Taava taakkua immaqa oqaloqatiginninneq aallaavigalugu aamma itineruppat taava aamma ingerlatitseqqissinnaasariaqarpoq taava uagut saaffiginnittariaqarputit. Soorlu tamakkua aaqqissugassat ilagivaat. Politiininngaanniit Viggo Johansen, taava ilissi aamma nammineerlusi oqaatigivarsi suleqatigiinnissamik, suleqatigiinnissamik maqaasisaqarlusi, taanna itisilersinnaaviuk? Unaana eqqarsaatigiga, soorlu saqqummiukkaa suminngaanniit sumut aallarteriassaagut, qanoq iliuuseqartoqassava, kina qanoq iliussava. Taanna ersarissumik takussutissaqannginnami annertunerusoq, soorunami napparsimmaveqarfik akisussaaffeqarpoq inatsisinut tunngatillugu aamma inunnut isumaginnittoqarfik akisussaaffeqarpoq inatsisinut allaqqasunik. Kisianni pinaveersaartitsinermut tunngatillugu ersarivittoqanngimmat taamaattumik isumaqartugut oqaloqatigiittoqartariaqartoq assigiinngitsunik taakkunani, pisortaqarfinni aammalu susassaqaqatigiit oqaloqatigiittoqartariaqartoq taavalu isumaqatigiilluni kiap suna akisussaaffigissava, kiap suna suliarissava, qanoq sulissaagut. Tamakku assigiinngitsut eqqartorneqartariaqartutut isigaagut, taakkuni assigiinngitsuni akisussaaqatigiittuni. Tassa massakkumut ataqatigiitteqanngilaq? Immaqa taamatut oqarsinnaanngilagut kisianni Martha soorlu aatsaannguaq oqaatigigaa, Naalakkersuisut iliuuseriusissamik sananikuupput aamma tassani allaqqasoqarpoq akisussaaffimmik aamma titartaalaartoqartariaqartoq pinaveersaartitsinermut tunngasumik. Aamma taanna isumaqatigisorujussuuara, neriuttorujussuuvoq aamma kinguneqartinneqassasoq. Britta Johansen Nielsen, illit tassa ukiorparujussuarni immaqa atik kingulliukkukkua Britta, tamakkuninnga suliaqarputit ukiorparujussuanni. Susoqartariaqarpa? Una isumaqatigiilluinnarpara Viggo aamma oqarmat ila ataqatigiissaarinertalimmik, aamma nalunngilara uanga nammineq peqataaffiginikuugakku siornatigut ingerlanikoq task forcemi taallugu aamma politiit tassani issiaqatiginikuuarput. Taassuma iluani tulleriiaaqqissaarluta sumiippugut qanoq uatsinnut naatsorsuutigisinnaavugut piffissaq assigiinngitsoq eqqarsaatigalugu. Soorunami napparsimmaveqarfiup imaluunniit peqqinnissaqarfiup nammineq pisussaaffini naammassisarpai aamma inunnut isumaginnittoqarfimmi kisianniuna immaqa oqaloqatiginngittoqarpallaartoq taakkua inuiaqatinnguagut tassunga inissittartut pillugit. Suut oqaluuserineqartariaqarpat? Tassani oqaluuserineqartariaqarput ila napparsimmaveqarfimmi peqqinnissaqarfimmiilluunniit suut neqeroorutigissavagut taamaattunik nalaataqaraangatta aammalu qaqugukkut innersuusseqqittassuugut instansip tulliani imaluunniit suliffeqarfiup tullianut aammalu ukua inunnut isumaginnittoqarfiup suna tamaat aamma kivissinnaanngilaa ilaqarput inuit tassaniittut isummamikkut nakkartartunik, qasusoortartunik, taamaakkami aamma inunnut isumaginnittoqarfiup taakkua peqqinnissap suliassaa suliarisinnaanngilaa. Taamaakkami ila sukkut qanorlu killeqassaagut. Aamma una Paninnguup eqqaasaanut uanga eqqaalaarusuppara. Soorunalimi piffinni nammineq uanga tikittarnikuusanni pinaveersaartitsinermut siunnersortai taakkua illoqarfimmi iluani saaffiusinnaasunik assigiinngitsunik nivinngaavinnut allattuisarput. Kisianni aamma taamaakkaluartoq Paninnguatut oqarnerat ila inuit nukissaqarpiarneq ajortut taamaattunik ujarliinnarnissaminnut. Taamaammat sumiluunniit aamma sulisuugutta taakkuninnga aamma ilisimasaqarnissarput, oqaasiinnartigut aamma oqaluttuussisinnaanissarput, tikkuussilluta, nalunngilara uani imaattunik oqaloqatiginnittoqartartoq. Taanna aamma ila qiteralitsinniittariaqarami inoqatigut qanoq ililluta ikiussavagut, aammalu sumut innersuutissavagut. Martha Lund Olsen, politiit oqaasiat tassa taanna ujartuineq tigulluarpit? Ja, tassa paasilluarpara aamma uunga ajornartorsiutimut tunngasut aamma allanut aamma taamaappoq ila akimut suleqatigiissinnaaneq taanna ajoraluartumik ajornartorujussuuvoq ullutsinni nunatsinni. Taanna annertuumik arlaatigut oqilisaaffiugutsigu tamatta akisussaaffimmik tigusilluta immaqa suleqatigiinneq pitsaanerusumik oqinnerusumillu ingerlasinnaassagaluarpoq. Uani Isabella Kinnerup ingerlanerani paasinarpoq napparsimaveqarfik alla paarivaa, socialeqarfik alla paarivaa. Taanna paatsiorneqarsinnaasarpasitseq malunnarpoq. Qaqugummita illit ataatsimoortitsilissavit? Uagut tassami una piffissaq aggersoq iluatsillugu, KANUKOKA aamma ataatsimeeqatigivarput. Pingaartumik soorlu meeqqanut sullissinermut aamma ajornartorsiutaannarpiaq aamma atuukkami, ila qanimut pisortat suleqatigiinnginnerat taanna annertuumik iliuuseqarfiginiarlugu isumaqatigiippugut aamma neriuppugut aallaaviusinnaassasoq. Pinngitsoornatami nukigut immikkut iliornata kisianni ataatsimoortillugit atorluarutsigit nikeriarsinnaassaagut. Immikkut suligaluarutta alloriaatsagut annikitsuararsuupput. Britta oqaasissaqarpa tassa? Una uanga aamma ilassutigerusuppara pingaaruteqartorujussuuvoq tamatta inuiaqatigiinni paasissallugu taassuma ajornartorsiut qaangerniarnissaannut tamatta akisussaaqatigiikkatta. Ilaqutaagutta, kammalaataagutta, saniliuguttaluunniit. Inoqatigut nalunngikkutsigu nikallornermik nappaateqartoq imaluunniit taamatut inissittartoq. Taava aamma ila aperisinnaalluta uanga arlaannik ikiorsinnaavakkit. Ila pisortat suliassatik qaleriissaatiinnaavittoq aamma suliarivaat. Kisianni tamatta akisussaaqataavugut uani ajornartorsiut Taamaakkaluartoq aamma uani pineqarpoq ilaatugoriarluta allamut nuuttarpugut. Immaqa imatut ilaqutaqanngikkutta tiginnissinnaasumik. Tassa taanna pillugu napparsimaveqarfiit qanoq sukkanerusumik sullissisinnaanissaat taanna immaqa erseqqissaatigisuugutsigit. Kisianni Viggo Johansen aperilaassavakkit ilissi politiininngaanniit qanoq ikiuusinnaavisi, kisitsisaatinik ulikkaarpusi? Paasissutissanik peqarpugut, atorluarneqarsinnaasunik aamma immersueqataarujussuuvugut. Assigiinngitsutigut soorunami uani aallakaatitami isumaqatigiinniartoqassanngilaq uanga isumaga malillugu. Kisianni ikiuukkusuppugut, paasissutissanik assigiinngitsunik peqarpugut, oqaloqataarusuppugut, isumaqatigiissuteqarusuppugut, qanoruna suleriaaseqartoqassasoq. Uani suleriaaseq immaqa marlunngorlugit avinneqarsinnaapput, soorlu massakkoqqissaaq pisariaqartitsisut qanoq iliorneqassappat, kisianni aamma pinaveersaartitsinermut tunngatillugu susoqassava. Tassa ilissi kisitsisaatinik ulikkaarpusi assersuutigalugu takusinnaasarparsi allaat immaqa qulingiluariarluni namminneq toqoriarsimasoq. Tamakku ikiuutaalluarsinnaasorivigit? Tikkuussilluarsinnaapput ajornartorsiut sunaanersoq aamma sumiinnersoq. Soorlu Martha aamma oqaatigigaa siornatigut illoqarfinni aalajangersimasuni saqqumilaartorujussuuvoq ullumikkut ikinnerungaatsiarput nuuttartut. Qanoruna. Siornatigut iliuuserisimasat illoqarfinni allani iluatsittartut takoreerpagut. Taamaattumik paasissutissanik tunioraanissamut sumiippat massakkut, susoqartoruna taakkua atorluarneqarsinnaapput iliuuserisamut, tassami iliuuseqarnermut tunngatillugu. Aap, tassa piffissaq ingerlapallammat Viggo Johansen qujanaq aggersinnaagavit, maannakkullu sammisamut allamut saasaagut. Viggo. Misissuinerit takutippaat nunaqarfinni najugallit imminnut toqunnissaminnut eqqarsaateqartut malunnaatilimmik amerlerujussuarsimasut. Tassani aamma pineqarpoq tassa nunaqarfinni najugallit kinguaassiuutitigut atornerlunneqarnerit pillugit imigassamik ajornartorsiuteqarnerit pillugit aamma tamakku pisooqataapput, kisiannili taanna sammissanngiarput. Taava uani sapaatip akunnera aamma sammisatsinninngaanniit takulaaraqassuugut. Nunaqarfinni psykologeqanngilaq ataasinnguamilluunniit inuit tamarmik imminnut nalunngillat. Orneriaannagaqanngilagut. Massakkut assersuutigiinnarlugu ukiut attumiippunga. Saaffiginninniaruma aatsaat illoqarfimmut peqqinnissaqarfiup telefonianut illoqarfimmut sianeqqaarlunga. Ila taama ajornartigivoq. Britta Johansen, una ilisarisinnaaviuk oqaasii? Ja, ilisarikuttoorsinnaavara. Aamma taakkunani oqaluttuarsiarit imaluunniit pissutsinik taamatut apuussiffigineqartarnitsinni aamma nalinginnaasorujussuupput tassunga inissittartut. Tassa nunaqarfinni najugaqarluni qanoruna ajornarnerutigisoq saaffiginninniarneq? Siullermik oqaatigisariaqarpoq nunaqarfiup iluani inuit tamarmik imminnut ilisarisimasarput. Aammalu piffinni akisussaassusilimmik immikkut akisussaaffeqarlutik atorfeqartuni, taakkunani issiasuusut ilaqutarineqarsinnaasarput. Taamaakkami aamma taakkununnga unamminartorujussuussaaq nammineq inuusuttuulluni nunaqarfiup iluani, immaqalu aamma kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimanermi nalaataqarsimagaanni taakkua soorlu inunnik isumaginnittoqarfimmi kommunit allaffiinut allanulluunniit apuunnissaat paquminarsinnaallutik pissutigalugu immaqa illortaaq, ajaq, atsat arlaat tungaatigulluunniit angajoqqaat ilaqutarisimasaat tassani issiasuummata. Tassa uani oqaatigineqartoq paasilluarsinnaavat attavissaaleqisarneq. Ilaana, aamma taanna tusarsaasartorujussuuvoq sumunnassuugami. Taanna tatigisinnaanngilara taanna imatut ilaqutarinngikkukku imaluunniit annissuiffigisinnaanngilara ingerlateqqeqinammagit ila. Taakkua aamma tassunga inissittarneri nunaqarfinni takussaasorujussuusarput. Martha Lund Olsen, tassa uani misissuinermi tassa ilissi nammineq pigivarsi. Tassani allaqqavoq nunaqarfinni najugallit imminut toqunnissaminnik eqqarsaatillit amerlerujussuarsimasut. Ilissi politikkikkut nunaqarfinnut tunngasut immikkut sammisaqarniarpisi? Tassa soorunami peqqinnissaqarfimmi ukua telemedicin atorlugu ineriartortitsineq taanna periarfissaavoq kisianni soorunami aamma taamaakkaluartoq tassani sulisoq nunaqarfinnguamik inukikkunik kikkut tamarmik imminut qanittuararluullutik ilisarisimasarami taanna aporfiusoq. Kisianni aamma nakorsiartitsiniarlutik angalasartut. Nunaqarfiit tamarmik orninneqartarput. Aamma qujanartumik kommunit ilaasa ilaqutariinnut sullissiviisa nunaqarfiit aamma tikittarlugit, tikittarlerniarlugit, aamma tikittarlugit pilersaarusiorlutik ingerlatsisarput. Isumaqarpunga taanna aqqutissaasoq ilaqutariinnut sullissivinni inunnik oqaloqatiginnissinnaaneq aamma piginnaassuseqarfigineqartarmat. Taamaattumik taamatut immaqa ineriartortinnerullugu aalajangersimasumik qaammatit qassikkaarlugit pinerput immaqa orninneqartarlutik taanna aamma periarfissaasinnaavoq siunnersortinnissaq imaluunniit oqaloqatiginninnissaq inuunermut artorsaatit pillugit. Martha Lund Olsen, tassa uani oqaatigineqarpoq saaffiginnissagaanni illoqarfik qaninnermut saaffiginnittariaqarpoq. Arlaatigut taanna immaqa immikkut iliuuseqarnermut tassa imminut toquttarneq soorunami uani eqqarsaatigivara. Immaqa immikkut iliuuseqarniarsinnaasuusi? Tassami immaqa periarfissaasinnaavoq soorlu uku telemedicin ila allatut naak qanigalugu oqaloqatiginngikkaluarlugu kisianni isigalugu computeri atorlugit oqaloqatiginnissinneq immaqa taanna aqutsissinnaavoq. Imminut toqunnissamut, tassami una pivara psykologimut. Artorsaateqaraanni ila immaqa taanna tikitsinnagu artorsaatit annertusivallaartinnagit aamma oqaloqatiginnissinnaagaanni taanna iluaqutaasinnaavoq. Paninnguaq, illit nammineq nunaqarfimminngaanniinngikkaluarputit, kisianni uuma arnap oqaatigisaa attaveqarniarneq. Taamatut nakkaqqanermi attaveqarniarneq ajornarami? Aappi. Tassa nukissat killeqartorujussuupput nakkaqqalluni inuttut. Taamaammat takorloorsinnaavara nunaqarfimminngaanniinngikkaluarlugu aamma orniginarpallaarnavianngitsoq taamatut saaffiginninnissaq nunaqarfimmiikkaanni. Tassa paasilluarsinnaavat oqaatigisaa uuma attaveqarniarneq sapernartoq. Suu, paasisinnaavara. Martha, oqaaseqarniarputit. Tassani aamma oqaatigisarput ila sapiissuseqaleriartornitsinni aamma sumi eqqartuisinnaanersoq taavalu aamma toqqissisimanartunik qanigisaqarutta taakku atorluarnissaa aamma immaqa uagut qunusuitsaannerulluta soorlu Britta oqarneratut ila aamma inuit nikallungasut arlaannilluunniit ila sapinnginnerusariaqaraluarparput aamma saaffiginnissalluta. Taava nikallugarpasingaavit ajunngilatit ila. Naligaanni tassami taamaasinnaanngikkaanni. Tassa taanna tikikkiartortariaqarparput. Ila soorunami suut tamaasa matoorlugit, paqumigalugit, isertortutut inuugutta ammarnaveersaarlutalu. Taanna allaat kisianni aamma ammasumik ila periuseqarsinnaagaanni ila soqutigalugu inoqatit immaqa illooqqat, immaqa qatanngutit qaniinerusumik kakkaak. Aap, tassa. Ila. Soorlu taamatut aamma tamakku aamma iluaqutaalluartarput. Paninnguaq uani ilaqutaasut tikeriaratsigit, ilaqutaasut qanoq iliorsinnaappat nammineq soorlu illit nammineerlutit marloriarlutit imminut toqoriarsimavutit. Ilaqutaasunut qanoq kaammattuuteqarsinnaavat? Tapersersuinissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, taavalu tusarnaarsinnaanissaq. Kisianni nalunngilara ajornarsinnaasut tamakkua. Taamaammat ilaquttat avataaniittunik aamma allanik attaveqarsinnaaneq taanna pisariaqarpoq. Kisianni apeqqutaasorujussuuvoq inuttut qanoq inissisimaneq. Imaassinnaavoq angajoqqaarisanut attaveqarniarneq ajornakusoortoq qaniginnginnamigit. Imaluunniit qatanngutiminut. Taanna apeqqutaasorujussuuvoq, taamaammat oqaaseqarpallaarsinnaanngilanga taamaappoq. Kisianni pingaaruteqartorujussuuvoq qanigisaniit ilaqutaagaluarpata, ikinngutaagaluarpata tapersersorneqarnissaq. Illit ukiorpassuarni tamakku ilisimalluarpat ilaqutaasunut aamma qanoq iliortoqarsinnaava ilaqutaasunut? Tassa ilaqutaasut taakku qaninnerpaat annertoorujussuarmik eqqugaasarput. Soorlu siuliani oqareertunga ila eqqarsarnikkut, misigissutsikkut, aamma pissutsikkut, annertuumik eqqugaasarput. Uanili soorlu Paninnguup oqarneratut ila taamatut tapersersuineq, taamatut nalaataqarsimasumut, imminut toqunnissamut eqqarsartumut, aammalu imminut toqoriarsimasumut paaqqutarinninnerit aamma taakku immikkuullarissuinnaapput, aammalu imminut toqoreersimasup qimagaasup aamma tassunga paaqqutarintittarneq aamma allarluinnaavoq. Taakkulu pingasut assigiinngitsut siammartertuartariaqarpugut aamma sullissisunut pikkorissaatigalugit, sungiusartillugit, taamatut imminut toqunnissamut eqqarsartumik naapitsigunik qanoq oqaloqatiginnissappat, qanoq paaqqutarinnissappat. Aamma inuiaqatigiinnut tamanut oqallisigiuaannartariaqarparput, taanna qulequtaq kiisina ajorpoq. Kisianniuna annernarunnaarsitsisartoq oqaloqatigiissutigileraangatsigu aammalu ammartitsisinnaasarluni. Aamma qunugisariaqanngilaq ilaqutariissutsip iluani qaqillugu eqqartorsinnaagaanni. Nammineq uanga sulisarninni nalaannikuusama ilagivaat arnaq pikkorissarnerup ilaani peqataasoq. Aapparisaminik annaasaqarsimagunik imminut toqunnermigut meeraqarpoq. Taava taakkunani meeqqamini paaqqutarinninnini nalugamiuk qanoq iliuuseqarnissaminik pigisai assigiinngitsut ila poortorlugit isigeqqunagu eqqaaqqunagu. Taava pikkorissareernermi kingorna oqarpoq: Suliassaqalerpunga pingaartorujussuarmik, angerlarlunga uanga meeqqakka paaqqutarisariaqarpakka, ingeqatigiilluta eqqartortariaqarparput susoqarnikuua, qanoq annaanikuuarput. Ila tassa meeqqat paasititsiniaaneq tassani aamma ilaasorujussuusoq tusaasinnaavara. Ilaana, inuiaqatigiinnut tamanut paasititsiniaaneq taanna annertuumik ingerlanneqartariaqarpoq. Aamma tikkuussisunik qanoq iliorsinnaanerluta. Ilaanni tuparujussuareernerup kingorna aamma iluamik eqqarsarsinnaannginneq sivisumik atorneqarsinnaasarpoq. Taamaakkami aamma uanga oqarpunga ila ilaqutaagutta naappuujuguttaluunniit ikiuuttariaqarpugut uaguugatta aamma ila immaqa ersarinnerusumik oqalussinnaasut. Qanoq pingaaruteqartigiva ilaqutaasut ikiorserneqapallannissaat taamatut annaasaqarsimaneq? Pingaarutilerujorujussuuvoq. Aamma nalunngilara piffissami siullermi amerlanertigut piffinni assigiinngitsuni sukkaannaq iliuuseqapallattoqartartoq, napparsimavimmi pulaarneqartarput, imaluunniit inunnik isumaginnittoqarfimmi aamma pulaarneqartarput. Piffissap qanittuararsuup iluani. Kisianni aamma naapittakkagut ukuupput ilaqutariit ulluinnaat tikikkaangamikkit, nalliuttorsuit tikikkaangamikkit, aliasunnertik sakkortoorujussuarmik qanillitittoortaraat, taamaasillutik immaqa saaffiginnikkaluarlutik assigiinngitsunut ikiorserneqarsinnaanatik. Aammalu taassuma iluani paaqqutarinninnerput pitsanngortissinnaagutsigu, taava aamma 50 procent tikillugu kisitsisit appartissinnaagaluarpugut. Taakkuusarami aamma navialisinnaanermut qanillisartut, qaniginerpaasami annaasaqarsimasut. Tassa aamma eqqaasinnaavarput unnummut Qanoruumi ilanngutassiarineqarpoq, aamma piffissami kingullermi pineqarnikuuvoq Kujataani, nunatta Kujataani aasaq pisoqarujussuarpoq, tassa amerlasuut tulleriiaallutik imminnut toquttarmata. Una taamatut ingerlaartarneq qanuttut unitseriarneqarsinnaava? Tassa aamma pissutsit assigiinngitsut tassa nipilersoqataasorujussuusinnaapput, soorlu tassunga killittartuni apersuisimanerni sinerissami inerniusimasut makkuusarput, soorlu meeraanerlussimanermik tunuliaquttat immaqa tukappallaammik pigalugit ajornartorsiutinik naapitsinermik qaangiisinnaajunnaarnerit, aammalu kinguaassiuutikkut atornerlunneqarsimaneq, aammalu atornerluisuuneq, kiisalu aamma taakku angutit inuusuttut paaqqutarinissaat, taakkuungajuttaramik ikiortissaqarfiusunut saaffiginninneq ajortut. Taakku unamminartuupput. Aamma nunatsinniinnaanngitsut nunarsuarmi tamani aamma taakku unamminartuupput. Ikiortissarsiortarfinni amerlanerpaat arnaasaramik. Taamaakkami aamma angutitagut nunatsinniittut inuusuttunnguit paaqqutarilluartariaqarpagut. Martha Lund Olsen, qanoq iliuuseqarniarpisi taamatut ingerlaalertarneri, soorlu aasaq ajoraluartumik Kujataani taanna pisoq eqqarsaatigissagaanni? Ja, tassa piffimmiit piffimmit. Ila aamma kommuni neqeroorutaa qanoq ippa. Soorlu isumaginninnermi naalakkersuisoqarfimmi periarfissaqarpugut, aamma immikkoortiteqqajuaannarpugut aningaasanik nalaataqarnermi ikiorsiinissamut. Taava tassani pisariaqartarpoq kommunit qanimut suleqatiginissaat aamma kommunit nalunaaruteqarnissaat imaattoqarpoq immikkut pisariaqartitsivugut taava ujartuissaagut uagut soorlu psykologinilluunniit illoqarfimmut tassunga ornigussinnaasunik. Taamatut periuseqarpugut. Tassa una qanoq oqaatigis piujuartinniarparsi taamatut sukkasuumik iliuuseqartarneq, nalunngikkaluarpara kommuninit annertooq. Kisianni kommunit aamma ilaasa kivissinnaaneq ajorpaat amerlavallaat imminut toquttarneq ingerlatileraangat. Tassa taamaattumik taanna nalaataqarnermut immikkut iliuuseqarsinnaaneq periarfissaavoq. Aamma soorlu oqartunga kommuni assigiinngitsorput. Kommuni ilai nalaataqartoqartillugu soorlu Britta oqartoq, suleqatigilluarnerit pitsaasuusarpoq, piaartumillu aamma orninneqartarlutik taakku nalaataqartut. Kisianni aamma illoqarfiit ilaat taamatut periuseqanngillat, taamaattumik immikkut ikiorserneqarnissamik pisariaqartitsisarlutik. Aamma ukiuni kingullerni naalakkersuisoqarfitsinninngaanniit neqeroorutaasarpoq nalaatsinermi upalungaarsimasussanik kriseberedskabinik pilersitsinissamut ikiuussinnaalluta. Taamaattumik soorunami iliuuseqarpugut, kisianni aamma immaqa taamatut nukittorsarsimasagut aamma illoqarfinnut allanut nuuttarput, ila taamaattumik ilaatsut suliat aallaqqaataaninngaanniit aallarteqqittarput ajoraluartumik. Piffissaq ingerlapallammat kisianni apeqqutigissavara una: Qanoq iliuuseqartoqartariaqarpa ilaqutariinnut ikorfattuinissamut? Tassa aamma taanna pingaarutilerujussuuvoq ilaqutariinni ikorfartuinissaq. Imminut toqoriarsimasoqartillugu aammalu imminut toqoreersimanerup nalaataqarsimagaanni ilaqutariinni. Nalunngilara amerlanertigut illoqarfinni, imaluunniit illoqarfinni nunatsinni amerlanerpaani ajoraluartumik ikorfartoqatigiit aallartikkaluaannaq unittartut. Tamakkuupput aamma sulissutigissallugit ilaqutariinnut paaqqutarinninnissaminut. Taamaakkami uanga pingaartittorujussuusarnikuuara aamma paarisaataani suligallarninni taamaattunik kaammattuisarneq oqaloqatigiittarfinni pilersitsiortuinissaq aammalu ilaqutaasunut qimagaasimasunut ikorfartorfiit. Tassa una immikkoortoq naammat, Paninnguaq Heimannimut qujarusuppunga. Una immikkoortoq tamaanga killeqarpoq, massakkullu politikkikkut qanoq iliortoqarsinnaanera oqallisigissavarput. Imminut toquttarneq pillugu politikkikkut sukkulluunniit imminut akioriitoqarneq ajorpoq. Kisiannili uani isigissuugut, Siumungaaq isigissuugut. Juliane Henningsen, uani oqallisigineqartussaallutit qanoq ippa? Soorunalimi una oqallisigisarput qaqittuaannassallugu pingaaruteqarpoq. Inatsisartuni siorna oqaluuserivarput, una oqaluuserisarput, kisianni ajornartorsiut unaavoq tigussaasumik kinguneqartitsineq taanna inorsaatigineqartarmat. Inatsisartuni partiit isumaqatigiissutigivaat ulloq unnuarlu oqarasuaatikkut saaffissaq ammaannavissut taanna pilersinneqassasoq, kisianni taanna suli pilersinneqarsimanngilaq. Tassaniippoq pisariaqartitsineq ersarissoq kisiannili timitalerneqanngitsoq. Juliane Henningsen, ilissi aamma nammineerlusi naalakkersuisuutitaqarnikuuvusi ukiuni sisamani. Sooruna aamma ilissi nammineq taanna aallartisimanngikkisi? Tassa ajuusaarutigineqaannarsinnaavoq taannartaa. Assigiinngitsut suliniutit ingerlasimapput isumaginninnermut tunngasut, kisianni aamma ajoraluartumik Paarisap suliai assigiinngitsutigut siammarterneqarnerisigut immaqa tassani nukik piusoq taanna piujunnaarsimavoq. Kisianni oqarusuppunga siorna una periusissiaq eqqartoratsigu isumaqatigiissutigisugut amerlapput, ilaatigut soorlu nittartagaq atorlugu saaffiginniffissamik pilersitsisinnaaneq, oqarasuaatikkut pilersitsisinnaaneq aammalu immaqa MIO-minngaanniit misilittakkat aallaavigalugit soorlu SMS-ikkut saaffiginninnikkut siunnersorneqarnermik imaqarsinnaasut. Taakkua tigussaasut pingasut tikkuarusuppakka Inatsisartut taamanikkut tamarmiusut akuersaagaat taava kisianni qanoq iliuuseqarfigineqanngitsut. Tassa ilissi nunatta aqutsisuuvusi maani Naalakkersuisut Inatsisartut. Attavik killilimmik ammasarpoq. Isumaqatigiissutigineqarsinnaava Attavik sivisunerusumik ammasarnissaanut? Tassa taanna isumaqarpunga anguniassagipput. Oqarasuaatikkut aammalu nittartakkakkut ukua aamma eqqartorneqartut isorliunerusuniittut eqqarsaatigalugit nunaqarfinninngaanniit saaffiginnittartut eqqarsaatigalugit, imminut toquttarneq anguniagalimmik ila annikillisarneqassappat aammalu naggataatigut neriuutigisarput malillugu nungutinneqassappat taava saaffissaq piusariaqarpoq. Aamma una oqaatigerusuppara massakkut imaakkami taanna susassaqarfik peqqinnissaqarfiup ataaniilluni. Unalu ajornartorsiut ila peqqissutsimik imatut sammitinneqartariaqanngitsutut isigivara pissutigalugu inuk timikkut peqqissinnaavoq kisianni ila inuttut aqqusaakkat pissutigalugit peroriartorneq pissutigalugu arlaatigut tarnikkut aammalu allatigut nukittorsartariaqalersimalluni. Martha Lund Olsen, tassa una Attavik 146 atorneqarluartoq paasitinneqarpugut. Takorloorneqarsinnaava sivisunerusumik ammasalersinnaanissaa? Tassa eqqaamaniarpara ukua telefonit, oqarasuaat siunnersuisarfiit pingasut ataatsimoortinneqaramik aammalu isumaginninnerup ataaniikkaluartut taakku marluk 146 ataatsimoortinneqaramik siunertarineqarpoq. Paarisap ataani, peqqinnissaqarfiup ataani inissikkunik peqqinnissaqarfik ulloq unnuarlu saaffiginninneqarsinnaammat, aamma siunerfigineqarnikuusoq ukua tiimit ammanerup nalaani saniatigut aamma ammajuaannartoqarsinnaammat qanoq innikkulluunniit peqqinnissaqarfik saaffigineqarsinnaammat taanna aamma peqqutaalluni taamatut nuunneqartoq. Kisianni massakkut allamik peqqinnissaqarfiup iluaniikkunnaarlutik allamiipput piffissami. Taamaattumik isumaqarpunga nalilersoqqittariaqarpoq aamma isumaqanngilanga isumaqatigiinngissutigigipput partiit tamatta ima ajornartorsiut aamma annertutigisoq tamatta ataatsimoorluta aaqqiiniarnissarput tamatta soqutigivarput. Britta Nielsen Johansen, una qanoq pingaaruteqartigiva taamatut inuit soorlu 146-tut ittumut saaffiginnissinnaanissaat? Pingaarutilerujussuuvoq. Aamma amerlasoorpassuartigut tassunga inuit saaffiginnittartut annertoorujussuarmik killissartik tikissimagaat paasinartarpoq. Assigiinngitsunut saaffiginneqattaaraluarlutik, allaanngivippoq soorlu ilaatigut kingullertupajaarluunniit neriummik aallerfissatut saaffigisaramikku. Kisianni tassa taanna Attavik 146-llu aammalu ukua meeqqat inuusuttut oqarasuaat 134, aammalu ilaqutariinnut siunnersuisarfik 31, 41, 51. Taakku qujanartumik tamarmik atorluarneqarput. Taamaakkaluartorli suli pisariaqarpoq aamma pingaarnerusutut, immaqa politikkip iluani pingaarnerusutut aamma qaffatseqqinnissaa. Tassani ila aningaasaqarnikkut sipaarfigineqarnikuuvoq. Taakkunanilu sipaarfigineqarnerani aamma allanngortitserineq assigiinngitsut ingerlanneqarnikuupput. Aningaasanik taakkununnga atugassaasinnaasunik illuartitsisoqarnissaa pisariaqarsinnaavoq aamma kiffartuussinerput tassuuna pitsanngorsassallugu. Martha Lund Olsen, taanna illit akisussaaffigigakkit, akisaaqissavat. Ja, tassa soorunami isumaqataanerput ila taakku telefonlinjat pingasut ilisarisimalluarpagut. Aamma taamani isumaqartoqarpoq ataatsikkoortinneqaruni peqqinnissaqarfiup ataanut iluaqutaassasoq. Allat linjat allat taakkua allamiikkunnaarlutik ataatsimeertillugit. Taamatut pingaarnertut inissinneqarsinnaasava, soorlu Britta nammineq oqaatigigaa qaffasinnerusumik tassa pingaartinneqarnerulertariaqarpoq. Tassa taamanikkut taamatut isumaqartoqarpoq ukiut immaqa pingasut sisamat matuma siorna ataatsimoortikkamikkit. Kisianni soorunami nialersoqqittariaqarpoq. Taamani siunertarisimasaq ataatsimoortilerneranut iluatsissimanngippat. Iluatsissimavami? Tusaasagut naapertorlugit suli amigaatigineqarpoq taanna naammaginarsimanngilaq 2 timer ullormut ammasarnera. Tassa taama isumaqarputit? Oqarpunga, nialersoqqittariaqarpoq. Taamani allatut isumaqartoqarsimavoq, massakkut pissutsit allaappat aamma nialersoqqittariaqarpoq. Ilissi illuatungiliuttuninngaanniit qanoq tassami oqarsinnaagatta qanoq suleriaaseqarniarpisi tassunga tungaanut? Tassa naluara uani atorfilittat sullarlunnera pissutaanersoq, kisianni soorlu ila partiit tamaasa tunuliaqutaralugu oqaraluaraanniluunniit, tamatta isumaqarpugut kisitsisit takusinnaallugillu, imminut toquttartut ikiliartunngitsut. Ajornartorsiut taamaappoq, saaffiginnittartut amerlapput. Unalu aamma arsaq akorneqarneq ajuleqqarpasilluni, soorlu peqqinnissaqarfimmiissinnaavoq, politeeqarfimmiissinnaavoq, isumaginnittoqarfimmiissinnaavoq, taamaattumik ataatsip taakkunani arsaq taanna tigusariaqarpoq oqarlunilu akisussaaffik aajuna, akisussaaffillu taanna malillugu ataqatigiissaarisoqassooq, aammalu una periusissiaq timitalersorutsigu taava uuttorsinnaassuarput qanoq ineriartortoqarpa aammalu isumaga malillugu tulluarsinnaavoq maannakkut isuminnermut naalakkersuisoq peqqinnissaqarfimmut tunngasut tigoriaramiuk immaqa nalilersorsinnaavaa suliaq una qanoq pitsaanerpaamik kivinneqarsinnaava, pitsaanerpaanerluni maannatut tusiapittumik ingerlatillugu imaluunniit nutaamik eqqarsarluni, periusissiaq una immaqa isumaginninnerup ataaniikkuni pitsaanerussagaluarpoq, peqqinnissamut tunngasortaqaraluarpoq kisianni tassaniinnera ilaatigut tulluanngitsortaqarpoq kisianni piumasaqaaterput unaavoq, ulloq unnuarlu oqarasuaa taanna piffissaq tamaat ammasartoq aammalu nittartagaq atorlugu, SMS atorlugit saaffigineqarsinnaasunik taakkuninnga pilersitsinissaq, meeqqanut taamatut SMS-ikkut siunnersuisarneq atulermat taanna misilittagaq pitsaasuuvoq, meerarpassuit inuusuttuarpassuillu taanna atorluartarpaa aamma ajoraluartumik alianaraluaqisoq meeqqat aamma inuusuttuaqqallu taamatut eqqarsartarsimapput imminut toqunnissamik, taamaattumik taanna imaannaanngilaq, tamattalu taanna akisussaaffigivarput. Taamaattumik partiit nalunngilara isumaqatigiissutigaat una. Taamaallaat amigaataasut unaavoq qanoq iliuuseqarnissaq, taavalu aamma oqaatigineqartutut aningaasanik immikkoortitsinissaq aammalu naggaterpiaatigut akisussaaffiup apeqquserneqarsinnaajunnaartillugu inissinnissaa uuma. Ilissi taamatut aningaasat amerlanerusut siunnersuutigineqassappata akuersaarumaarpisi? Tassa siunnersuutigeqattaarnikuuarput taanna aamma siorna oqallinnermi uani uanga oqaaseqartuuvunga. Ujartugaralu unaavoq oqallinnerput tassaannginnassanngitsoq Inatsisartuni oqallinneq, kisiannilu tassaassasoq tigussaasunik innuttaasut malugisinnaasaanik kinguneqartitsisut. Kisianni maannamut taanna oqimaakujuppoq. Paragraf 37 allattaqattaarlugu akineqaqattaarluni, ila taanna suleriuseq qimallugu isumaqarpunga oqassasugut qanoq iliuuseqarnissaq pingaaruteqarnerpaavoq aammalu uunga suliassaqarfimmut. Martha Lund Olsen, Juliane Henningsen oqaasianut qanoq akissuteqarsinnaava? Oqarsinnaavunga aatsaannguaq soorlu Viggo aamma maaniimmat oqaatigissara ila. Pisortat assigiinngitsut qanimut suleqatigiinnissaat taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma pisortat assigiinngitsut sumiluunniit taamatut nalaataqarsimasumik imaluunniit artorsartumik saaffigineqarunik pisinnaasariaqarput oqaloqatiginnissinnaassallutik. Taava nalileriarlugu qanoq pisariaqartitsineq innersoq aamma ingerlatitseqqissinnaallutik. Taamaattumik isumaqarpunga imaat oqaannassanngitsuugut ulloq unnuarlu telefonimik saaffiginni, kisianni assigiinngitsut periutsit ila suunukua pitsanngorsaavigisinnaagivut aamma utertaqattaarpugut parput taamatut artorsarluni Qanigisamik arlaannik oqaloqatiginnissinnaaneq aamma taanna arlalitsigut taamatut saaffiginnissinnaanerit pisariaqartippagut. Qanoq tummi qulakkeerneqarsinnaava pitsaanerusumik atugassaqartitsilersinnaanissaq? Nammineerluni Paninnguap oqaluttuarivaa uanilu aamma ilanngutassiani oqaatigineqarpoq qanoq ajornartiginersoq ikiorneqarniarneq, allaat 15-eriarluni imminoriaraluarpoq, iisartakkanik kisimi logopædinut tunineqarpoq. Tamakku qaqugu iluarsiiffiginerusinnaavarput? Isumaqarpunga ukiuni kingullerni aallartittugut illoqarfiit tamangajammik marluk kisimik pinni massakkut ilaqutariinnik siunnersuisarfinni peqarput, ilaqutariinnik sullivianut taallugit. Isumaginninnermi allaffeqarfiit tamarmik tamangajammik najugaqarfiit suliffeqarfiit. Peqqinnissaqarfik taamatuttaa aamma. Taava pikkorissaanerit aamma ukioq mannamut aningaasanik immikkoortiterikkatta saniatigut isumaginninnerup iluani 10 millioninik, 9 million, 10 millioninik pikkorissaaqqinnissatsinnut aamma qaffaanniarpugut. Taamaattumik ila isumaginninnerup iluanni soorlu oqaloqatiginnissinnaaneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma isumaginninnerup iluanni sulisut immaqa allaffimmiutuni ilinniarsimasut taakku aamma pikkorissaqqinnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma nunaqarfinni taakkuugajuttaramik kisimiillutik saaffigineqarsinnaasartut. Taakkua aamma nukissaannik aammalu periusissaannik ilikkagassaannik pisariaqartitsipput. Tassa piffissaq ingerlapallakkami sivisoorujussuarmik una oqallisigisinnaagaluarparput. Kisianni Britta, uani oqallisigisavut neriuuteqalersitsippata tassa politikkikkut qanoq iliortoqarniarpasippoq? Ja, soorunalimi neriuuteqartuaannassuugut aamma taassuma ajornartorsiutip qanoq iliuuseqarfiginissaanik allanngueqataasinnaalluta. Taanna neriuut iparartassanngilarput aamma iparanngisaannassuarput, uanga taanna innersuussutigerusuppara. Qanorluunniit erloqinartigigaluarpoq qanoq iliuuseqarfigisinnaavarput. Aamma uani uanga eqqaarusuppara inunnik isumaginnittoqarfiginnaanngitsut peqqinnissaqarfiginnaanngitsut kisianni aamma ilinniartitaanermut immikkoortortaqarfik. Nalunngilara nuna tamakkerlugu ilinniartunik siunnersuisarfik aamma inerisaqqinneqarnikuusoq pissutigalugu aamma siornatiani sulinerma nalaani aamma inassutit ilaammata ilinniartut akornanni tassunga inissittartut angutit inuusuttut 15-inik 25 ukiullit eqqugaasarmata taamaakkami aamma tassuuna inerisaaqqittaraqarpugut suliassani. Britta Nielsen Johansen, qujanaq. Ilissinnullu aggertunut qujanaq. Eqqaasitsissutigissavarput Attavik 146 nalunaaqutaq 10 tungaanut ammavoq, taamatullu meeqqanut inuusuttuaqqanullu SMS-ikkut Attavik aamma immikkut ammalluni. Qulaarpaa tassa tassuugu qallunaatut ingerlanneqassaaq, suleqatiga Jonas Lysen Vedel ingerlatitsissalluni, unnussiorluarisi.